Esto lógicamente lleno de plástico, a los chinos les sobra. Y aquí está el otro lado. Repito, me parece una pieza bastante dura. De hecho pesa, macho, una pieza pesada, y tiene pinta de ser bastante buena, la digo, porque objetivo de esto es que encaje en la parte superior de la maleta. Y vamos a ver si yo, sin tener ni idea del asunto, soy capaz de ponerlo encima. Vamos a ver.